So, Dia sin go dtí mar táúniu Tá me go maith chara ceholta sa. go maiid gur maigad. Díríomh chuirde agus fáilte rib Sáite a go ráite an treid ina méime ag caint le géalgóirí eile faoi réimse leathan rudaí as cíle go léir. Well gur maigad as canslum aniu. Si an ggó aithne ag rinstíní artsa cheanna féin ach ar bhaith le tú héin a chur an aithne. Cínta well a dúspáid a gur mí mad as an cuide tá se ansas rud mar seo dhéanana. Ní bhím héin breanú ar golóir YouTube ach ní bhím héin a chur éad so tá se go as. Is me se Róisín Tá cúpla animar Róisín ní bhfuil an Róisín na Gaillimhe Instagram, nu Somála Roshi Joe Wheelon nó brandse ceisiú contenhuiir scuirmach Roshi hers tú acuair. Rugus ag me sa tráháin hir go na mar so fear an dtíine goní like tá an gar an spidal Tá se hartta cecha chuig nuad níos feid a séar an spidal agus bí marrá go siúr bthir fífa gaile mar bin se dacha a míú cultte tá me chuúnéis i gildara. Bhg me líon olscoil so mar olscoilháúd agus ringe me staidir ar óíocht thoisiilta. Níar an me staidir an Gaeilge churbe rud cheartcht an tamach níar na méocht sin scéil eile. Má bhíon duine i ggéisioach le radio rirán nó éir mar sin nó podchriltaí béidir annach gom ó podchrillan na Gailgails is an olscoilháúd ó bhfuil me leis na cailíní lug bhí mar chuid go coolachan ciile in sin agus bhí ar guiste le chéim ar radio na lifa freisin capPC mar chud sin agus bí me pléidir sem me an hóisiilta go minic golóir Tá chuí gnáthach golóir na me hóisiilta. Agus tháinig mé go rú tú ag electric picnic ar na málibh sa phobal Gaeilge ar bhain tú solta sin. Bhí se andas agus sé chéidir a bhí me ag an picnic leictrach a fá láháin mar chonig me an leimses dar nóir tatú goán mar performer a litar orin tá tu an deirteach ar fad a chonig me gur an aimse le úfasach agus bhí marrálam hain nó ní man naíana mar tá bheith tríocharis an nuair deirlach bhí má bhí fiú seach so tá difer mór i de bhil tá tú fé seach agus tríocha a chuma dúna agus bhí me hain Emily Cheryl agus Jill McMahon bhí mid ar mé na man sin chláirhinn sein radio na lifa tá grúpa mór míteach an dhéar an golas cin cecha duine sa groupchat atá an agus is túr go le heachta nó béidir cethir a bheit go play topic friile itá chuseach ar má nu rud an cána ringe me an picnic leachtrach hí se dáíre golóir ach go honú ní bhíon techa tromse ach bhí se adas a bheit krill bo áta chintaréis mar ní me hééis a sinníana le písa. Bhí meas gan dasa bhí cultúán, bhí podriltaíán, bhí caintóán agus bhí canna chola ísrúpa freisin. Ja, bhí brod an dúnar nach ro mé abalta dul ní ro mé in air an ag an am ach beidir an bléin se chugan. Lanam de Instagram agus is maithlam go leiríonn tú faoi bheortláse. Deanam sé iirecht Lord faoi fásta, bíonn sé Jack ar cinse ach sílam go bhfuil sé táhachtta a bheith ag Lord faoi neuras féidir. Ar nóia sílam tosa go bhfuil sé táhachtta a bheith ag Lord faoi bheortláse ar na main hóisiilta. Catícha a chéalann tú go bhfuil sé táhachtta. Well, cabará ar dúspáide tá mór fictarrán was tá le gur a bheit goscail suas agus gur bheith chur túsa se cóir mar tá daine an atá strachel a gcónaí agus mar sochaí tá muid gur cinál áit compportach a chocha go réine go meach si ná na bheith leirt fin rudí sin agus an sin chumsa i mó fictar bheg tá bhí cinál tar sam leis mar cinál déala me ón síl nuair a thosa mar leis ar dús an nura me cheap mí beltainine agus níor mar lína fe tríhí na chead hín ar tí agus níor le me le aon duine níor me le le gals níor me ar fáil a churbe agus an sin de réir chéile bhí mar a rud a ringe me ná bhí canál jigsar go héal agus forma ré leis na PC lug sin agus an sin réir chéile bhí me gur na PC bhí go máhom nó ar hainelam ó chuirta seach réir chéile agus siad na man hóisiilta chuidó sin mar tá pobl an das hímpel armsa ar lína agus má him gohfuil le síl na Gaeilge agus
watha me cinntacha sin gur daine cheappa gur tíireach stiime. Níidir smell mór an daine ceágad me agus tá sé mar chuid go móhéal le fad an lá ó bhí me dhégur bheith ar líne agus sin cinál an glún atá inis tá sé fáil níos láide úsáide tá sé an tí bheile tá me tríochacht me cinnta daine tá cúdéag tá si ar an idirlín ar bhelí eile agus is cinál mar bhfuil daine mar minta bennar am Instagram is cinál níos am like scéalta bag a vlogs bag a dhéon mar mar scéal go honú so níarna sé cíal a bheith asir daine gan a bheith lé cin fá nachra mar líne agus cin fá gur me strachelt agus tá brú baint lei sin bre níon me cáilethe níon na freigraí le gam ach ní man an ach má espur chéin a rins agus bín se níos éas go freistir bhealach a rá ar líne seachas am sa glob chonra as ik ní ísad si gur leir faoi ní gur a bheith cuioine sa glob le so bín se níos éasgur ar bhealach cinna go mechas ag daine agus sin ar eice siad me si tíirechtá le tre seach. Teige mé sin go hos go homlan mar cúpla seart nó hin Beiidir an bhí se caite ní rob mé ar ma scéal rá bhannic agus tarlann si sin ar tá mé gríthe ach ní ro mé ar ma scéal an ar seo mar go bhró imní orm a lán imní orm ar na málah just tagan sé agus imíonn sé smuoine mé ar agus smuoine mé well is maith lomsa níor bhíon daoine eile ag Lord faoin ar na main hóisiilta is mai lomsa níor bhíam ag arc ar fisean ar YouTube agus déan duine tá brnarm nach ro mé ag danú fisean ar na málah ach just tá mé ag strachailt faoi láthair agus ní maithlam go maithimiid go gaithimiid tá brnarm a rá má láiriimiid faoi níos mó ní bheith an brú sin ar híní sílam agus hácarí mé just rud a churmach ar ma scéal. Ní orm anxiety agus chhlaach mé léas ar fá níos mó na blian inis ní ghlacham léas inis ach bíam ag strachailt go fáil. Tá mé chosáasta go nearna mé é sin mar fuair mé a lán texanna ó híine ag rá tá me se ag strachailt faoi láthair fásta nó tuigim tá imní ormsa so bhí sé sais like reassuring agus bhí sé just jazz Lord faoi mar tá brú an a gcónaí síla mar Instagram ahan rud a bheith ag chur just like na rudí jaasa ar scéalta na highlights tá sé refreshing ar eicimiid daoine ag chur cúpla rud nachhfuil chojazz ach sin an saoil so Sinné an saoil agus tomatéisiil chríd a merid rudí úsad dearan to the once in a lifetime experience Tá muid a héisiú tu le á le chéile agus níl na skillan í aine le déile leis an le agus leis na hóisiil a bhreisin Moihim mis se cinntaach cursus pictures má ben canal sása agus goil me leis na chalíní ach ná ide sin é fangéad go híal mar chu daile an ná me gur a bheit tú canal ar is survival mode dat tú like okay Tá me gaiidir maidin cai me ru ihe béidir me man an ceh am agus tá gur be an achlíocht ina agus sin rud ihe ríist agus be an sás ag sin gála chala sin ní fan géad gomocht lehantaí. Níl me a gobir ní go dtíon cuaig fiúlathe so mohim cinntaach ru dí chusos mar be me rá le má ecin den hín san obair se béis sé ceappa goil antáim am go me just hart agus cinál duine cholathirt seachas bheith gobir ach caiime má híal héanamh am agus caiime díú seachar má bheirchláán a hain. agus tu mé sin fast an ag maithú cinntaach agus is mór an trú ach maithimiid cinntacht síl na lán daoine níl duine sin ag obair tá siad ag ligan na cí ach in amatí nílmuid abalta
Tá gom hain like fiú inné just bhí sé níos deacra na gráradí a dheanú. Yeah. Ach bhí me sé cinnal an survival mode bhí mé smain siú bhil caihí mé na rudí seo a dheanú. Janhí mé éiad sin agus mé dheanamaid agus tá an foiinniu agam Janhí mé é seo ach Yeah. man bhfuil tá mé sásta nniu lei sin. Gus leihananta eile maihíimiid níos fearr. Tás nuir tatú an na chur mar sin agus a legan samach a tain goúil tú héin an mó níos áir faoi, mar tás ag gin deide solar neacha mar siad tinnis. His am gefagtar te siad tinnis a ní siad faoi. Ach meréchna so seo hééis blion go le go COVID agus chuir go agus bhí me dúna síos mar riomre chuin go chola cruúsí sos ar maidin, like literally choling go dtíon maidin ar gan cruúsing sos is bhain gobod. So deide just bhí me dóta, just níor man an éonrad eile thuirt agus bhil cinhá sin ag de lei. Go aon duna ní go gon agriocht ní go mar am héin, ní go mar go chorp mar tatú faoi stras agus mar bhean freisin má bhín tú faoi stras tá í eile I gceist le a chorp beit nach go gobar a gceart hí ná go ar hormóns an agus ru éagsnú tatú faoi brú, níl rudí gobar a gceart agus oh my god híach. Yeah, a sin rud eile sílam tá sé defriúil do bhrá. Teúm hain níor a bhíon is it an mísú? Níl cinse. Níor bhíon a period. Yeah, táúpla. Sinna canál Catholic Gilto, ní ra á lééis mála ní hagann siad gahéasca. Yeah, no sin rud eile ní bhíon sé éasca Lordfu sin mar maihíimiid nachhfuil muid abalta an facail sin a rá os cór a híine eile an tarlíonn si sin ahan bhí. Uair ahan bhí agus beidir ar fá cúpla lá ar fá seaartne tes a go mar fá cúpla lá níl mé abalta rudí áirithe a dheanú just sinna níl mé abalta ar bé. Caihín muidir rá tá mé sin go physiciúil ach beidir nachhfuil si sin i gceist me hagann tú. Sin rud spéisiú fashion mar nuair bheit gluoch seachas rá ní mar fáing ah tá tí. Capan daine gonéis sin was a de chléomhrach nó bhfuil tá sláid anart nó tá an dréir chéile táid ná na is rá is actually mo bheabharchláinte tá tí. Mar sin chuid go de chláinte freisin mar glún mó wintas a ní bhe se rá ní maithu go i mo bhein, ní me tíoh seaching Tású am ghfuil mén sin na garúd ra chéidir mar fiú san allscoil ví am groman an bhí na lechtúirí an bhíoh man an teachtracht cheolach úsrá mo bhí bro ní bhééis se seo is si an nám Tá me duine mu dhéhéal agus fioch se dá a gcónig lom ar bheith tú ná phléilob agus ní leart atsa ar ní leart a ar marach ní tú ach díú seach an ar bh tásta chuir. Is cuihann amsa just inis tá méid smaointe ar nuair bhí mé ag gobar in Tesco. Nuair bhí mé a chonaí i naia de brí mé in Tesco ar fá tamalt agus is cuihann am go ró an ceannasaí aonanta jazz nuair a dúirt mé leis go ró imníarm agus go míam ag strachailt leis am go ham. Bhí sé aonanta jazz agus codúil. Ach is cuihann lom bostelle a bhí agam dúirt sin nuair dúirt tú níl mé ag maithú go maith inniu agus ní thugann tú a lán sunraí bhil chuann si ceistart céim fá nachhfuil tú apalta cúpla painkiller go lecu agus teachtasteach Tású agam go méid sé ag athrú rudbag mar feicim se rudaí ag athrú in áitináirithe agus le daoine áirithe so is rudearfach é sin go méid an mion ag athrú. Cad éiad na rudaí a chodíonn leat nuair a bhíonn tú ag strachailt. Tá agam hain amtí tá rudaíón heagla a dheanú ach níl mé abalta Tá agam má héim amach agsúil le má bhádú má thuí mé níos fearr ach
just níl an foiinniu agam chun é sin dhéanú. Ach níor tá an foiinniu agat ná níor tá tú ábalta, cad éad na rudaí is maiith leat a dhéanú. Spálam cinál seaasta siar níos mála bíon orm seaasta siar tíú seach a bheith comportach mar tá dúgus ar gelog agus tá golóir opid i gceist a bheith le bheith tí go fátearmach. Tá túfas pápachas ag choirt mar sin nó héon seachan chunta sin til le breúirt. Ach nuair tá de sem a bhrud a hain som said ná ddíireach denú ar chláir tá feici am hena héin. Nu géisioach le potréaltaí tá inrá le potréaltaí bím géisioach le de céta camera like been netted like my into group of Spotify is Instagram Beckham to occur reality to fruler to scale acta sé intach mar baim se multi so oh come on she rud fin am an social depression like glacham leis go bhecin bíad bhar scéil ach was níon sam godíach cé tá actually brenn is cé yeah ach podriltaí cúine an blian amháin podrilún spagéisiach leis no such thing as a fish. Rion me an Spotify Wrapped ag de na bliana agus rinte sin ar na me an hóisiilta mar bhí si rá le tá idirchaí eisteach bhí tú géisteach leis gláir se bhád a gur bharcha ach fám comportach le rudaí agus bí me gar bheith géisteach nó brean ar bhdí haingslum agus fiáthir tá me gar túsachar le garidort. Is tá cinna gur aá siar na ruí a hangin an mar gasar agus de réir chéile a héit som mo híal anús cheanna me fadagstán an sin le garid agus tá daine an dasar daine tu se seo nótaí an me gur a sin fa cosú sa ríist ach má an tíach Spotify, YouTube, Netflix, Disney Plus. Ach dyna fi ar cholig a jib nuir tam an ach no leith nach one an air dina just been girl like rud like comfort show nuir the kinse is fun mai sin faoi chláir tá fecha go ceanna féin mar níor smuoine mar sin ach deanam sin rud céine just nuair nachhfuil an faniu go míon ddíúisteach ar chláir uair na chláir trom chúiseach or bíam ag géirí arc ar níl sogam Friends Beiidir ná rud mar sin Vadog Stein háach bheith tú ag sin so is me se an duine bhíon ag arc ar Tá duinehád díireach ar chumasa a bhí mar a chuin hain seola rud am mágrafú ag sin bhí strahuiid má fáirsí seola chugam si mar what should tá mar ní me hééis a seo glána suas le an hóisiilta seo mis tá was names me measci sos bíon cumá am chunig gildárat má bhád bháile so me gur rudí ó bailile chuirt so teánach lom. Yeah, no bhain mé soltas mar is maithlumm a rudí mar sinna eáil ar Instagram like sílam gorósáis le drán orm nuair a tháinig mé just scéalta ar nós like just picture like ginger or like Neil some cran jazz it's like it's far rudí nádra ar nós just seo meise ag sinnam an Adog Stein agus bhí me sé ag smaointú ar an Adog Stein a chean mar rééis mar níl tá sinna marhearthar ní sinne an gitar agus canan sé tá sénta agus marhearthar ní soige ach me se níl bua ar bí agam. Béing sinna áú mar hagan tú gotí aireachtas na saoinn sin hééis go choirt a bheit hart bin ansas early se bheit so sin sin chlá an impression me gur go bheith man rud a hís a haint amach le Janam se na rudí céarna agus is maithlumm dul agsúil le a bháú agus tá mé chobbuich in amantí go Gaillimhe dul amach leis tá an dúilga sin orm agus tá sé aonanta níor nachhfuil mé ag maithú go maiid mar deanna mé ar aonos mar te gom bhfuil Gaillimhe Snoop a thuirteach Snoop Beiidir bheith Lord faoi mar dúirt mé cúpla seart nó hinnear a lór mé faoi ar na main hóisiilta bhí sé jazz Lord le daoine eile faoi agus ní anna mé sin
go minic mar chud is mó den am, just ní bhí mé géirí Lord le daoine ach yeah. nuair a éiríonn loméis sin a dheanú chudíonn sé lom. Ai an téan do bhile marrá mar goimiid leirt fao maránta ná déir an déine gcunaí ó lála den i chés agus híle gur ben cinál an eiste tá tuíochttaí leirta le den chés ach táig an rudí satí se an net dáma le héúna ceirta áils so an séir dhéing ná bíoh misnachad chuineal airt leis an thuir sin mar tá se táhachtach tá se ar nó tinine a bit eile tart canál leannach sos le dochtarí agus tart leannach sos le HSC nó mataúna tas wet ón stát tart canál leannach sos leis le rudí se lug so tásúlam go goine dtíana misteach agus si gara a sinníana mar níte éasca cinál dintar canál bullet points like leir le duna hís fáúna bit úsá agus ní hálann sem mar sin go minic agus tá mi se god blian go le seach san eiste seo an chud trom seo agus tantá arm a go card is asam tá chláán asam agus a glóir daine ggurbe tuúnaham agus tásúlam go mé misneach ag daine na radí sin na lug a chur le chéile go méisi ná an fású. Is maithlam an rud a dúirt si faoi like bullet points mar sílam sin in ammantí ar bhím se ag stracailt well ok heglam Lord faoi heglam é seo dheanú é sin dheanú ach ní chilíonn sé go mé mé níos fearr agus go mé an imní ná an dúlagur fecha Saolar Tá ad an lá tagan an ícha sin táúpla legan de friúil. Is mai lomsa se acail mar sin tugann siad 6 dachas dú doríú muid sin Tá ad an lá tagan an ícha. Go hálan. I gur míle maigad as canslum inniu a chuirde churthaí mé Instagram rá sin agus radio rira Gailgeals tá si deanú lán rudaí hiag libh éistart leihí. Sinna gur míle maigad. Gur míle maigad hain.